Reitór Semináriu Maiór São Pedro, São Paulo, Fatumeta, Padre Eduardo de Almeida, husu ba líder partidu polítiku sira atu hato'o de'it vizaun no misaun iha tempu kampaña, tanba povu mak fó konfiansa iha fatin votasaun. Ezijénsia ne'e Amu Reitór Eduardo hato'o ba jornalista sira hafoin remata misa Kuarta-feira Sinzas iha Kapela Semináriu Fatumeta, kuarta ne'e. Padre Eduardo dehan líder partidu polítiku no kandidatu sira mesak sarani de'it no mesak sidadaun ne'ebé di'ak. Tanba ne'e hakarak kandidata an ba Prezidente Repúblika hahú husi ko'alia no kampaña, nune'e militante no simpatizante sira haree hodi serve sai aman ba nasaun ka lae. Sarani fó votu de konfiansa de responsabilidade katak hili ho konsiénsia no responsabilidade, tanba fó votus ida ba ema ida atu lori nasaun ne'e ba oin. Padre ne'e mós fó mensajen ba povu timoroan tomak ne'ebé mak ho esperiénsia naruk, terus dala barak ona hahú husi referendum, hili sira-nia di'ak no ba rai ida-ne'e ninia di'ak. Emerenciana Pinto, STL News.